Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing guah anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi mơdah ruă rơwe kơ tơlơi tôm klôm kơ abih bang kơmơi hmâo hmư̆, hmâo tui ayŏng adơi plơi pla ta dŏ rơngot hning, tui duah tui kơsem tơña kơ bruă lŏn čar, kơ bruă tơlơi đaŏ, lĕ kơ bruă đuaĭ kơdŏp, kơ bruă ayŏng adơi plơi pla dŏ anih čar rơngiao. Yua anŭn mơi dŏ anih anai ƀuôn sang ah khăp pap abih bang ta ih, mơi hmâo pơdreh rơmung ôh. Tơlơi ĕp, tơlơi pơhing phrâo anai kiăng mơđung, mơthưr čuh lŏm kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn adơi kâo kiăng tơña ih, anŭn hiư̆m pă lĕ ih kiăng rơwe, ƀôdah tui ih hmư̆ ană plơi pla kơ iâu rĕ ih, kơ wơh rĕ ih tơña, bruă hơget ñu tơña. Lĕ ih tơña kơ kâo tŭm kơ ƀuh, tŭm kơ ta thâo anŭn ta rơwe kơ ñu. Hiư̆m pă lĕ. Kâo bơni ayŏng adơi met wa khua mơduôn, tơ mơ̆n ƀuôn sang, lĕ anŭn wơ̆t met wa khua mơduôn ta kơ arăng ƀuh arăng yap. Tŭk čar ta čơngeo ih, hmâo tơlơi lơnge, hmâo tơlơi ăt ñai. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Thái hmâo tơlơi rơngot hning, tơlơi čang rơmang ih. Đa čang hmâo tơlơi pơklaih, đa čang hmâo tơlơi lơnge, đa čang hmâo lơnge wĭt lŏn ala, čang wĭt lŏn ala. Đa hmâo met wa khua mơduôn ta dŏ pơ čar ta, ta ngơ ta dih. Đa kơ wơh hrĕ tơlơi hơbĭn čang truh lĕ, hơbĭn čang lơnge lĕ, hơbĭn arăng ngă nao anai lĕ, đa arăng plư đa. Plư ƀơi đaŏ nao anai, đa nao anŭn. Đa lĕ ƀơi anăn yơh ƀing hiư̆m plư. Tơdang Yuan anai ƀơ̆ng plư ta. Tĕ hyu Jrai ta, tơdang Jrai tơdang yơh. Anai jing tơlơi, lĕ anai lĕ, jing hơta tơlơi anŭn tơmơ̆ anŭn tui mơ̆n ayŏng adơi ƀuôn sang mơi. Mơi kơnơ̆ng kơ mơi ƀuh anŭn, anŭn ayŏng adơi mơta hrĕ mơi mơđung đĭ, mơi mơdah đĭ, mơi mơthưr đĭ. Jing mơi dŏ tơlơi anŭn tŏng krah lĕ nao pơ dih pơtruh mơ̆ ayŏng adơi. Wĭt pơ plơi pơtruh mơ̆ tŏng krah mơi jing đĭ. Yua lĕ nao pơ e pe, đĭ pơ čư̆ lơmông. Dŏ ting dung, ting dung mơi. Glăk tơ mă bruă. Mơi kơ wơh anai, mơi mơthưr đĭ anai čang kơ arăng djru, arăng mơgang, arăng mơtlaih. Ƀiă sa čô mơtlaih či anŭn mơi, čang kơ tar ƀar arăng lŏn ala tơpơngơ tơ dih. Tơlơi anai kơ ƀuh ayŏng, ƀơi lŏn ala tơpơngơ dih. Ƀơi tring kơ mơi anŭn, yơh ƀing mă tem hơnăn, ƀing khañ hơnăn tam yơh. Anai ñu anăk Jrai bĕ, anăk Dega ta mơ̆ ñu. Samơ̆ ñu ƀu lĕ ngă bruă pơsă, ngă bruă prŏng. Tơdah mơ̆ ñu ƀu mơgang ôh ană plơi pla ƀuôn sang ta anăk Dega ta. Pơmơ̆ng anŏ tơlơi yơh kâo lĕ anai nao. Kâo thun 80 tơkeng kâo, kâo ƀu thâo thun 80 anŭn. Truh ƀu kâo thâo hluh, truh 12 thun, 15 thun kâo thâo ƀuh, kâo thâo ƀuh yua Yuan anŭn. Tơ kâo prŏng kâo anŭn kâo ƀuh sa čô Yuan, čô hăng dua mơ̆n. Tơm tơ hĭ anai anŭn, mơ̆ng đưm đă ră hlâo Yuan nao kâo mơjing anŭn. Yuan trŭn anŭn, ñu huĭ mpô yơh kơ Jrai. Tơ hĭ anai tơm yơh lĕ ƀing mă tem anai lĕ hrăm hră lớp 12 lăm đa đại học. Ngă bruă prŏng lĕ mơ̆ Yuan dăp tơm brơi ñu lĕ anŭn plư ƀuôn sang brơi đaŏ lĕ anai đaŏ anŭn. Anŭn kơ tơdah đaŏ anŭn anai đaŏ anŭn lĕ. Mơi ngă lĕ mơtam yơh. Anŭn mơi thưởng prăk kăk mơtam yơh. Mơi ngă anŭn phong bì mơtam yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo ƀuh yơh. Đa ƀuôn sang tơlơi tlih tlan yơh, đa. Đa lĕ mă lŏn, Yuan mă lŏn ala. Đa Yuan mă hma đa. Đa Yuan mă đĭ thut đĭ ƀơ̆ng lŏng lĕn đa. Tơm mơ̆ ñu ƀu năm kiăng ƀu năm lĕ ôh, đa Yuan tlung keo ta, čơng tih pơprŏng prŏng anŭn, tih 12 bánh xe công lý anŭn đa. Đa tih mŭk tuah đĭ, tih kâo đĭ tăm, kâo đĭ keo, 10 mét, 12 mét tăm yơh. Tơm mơ̆, yơh ƀing mă tem hơnăn, yơh ƀing khañ hơnăn, đơ ƀing ngă bruă pơsă anŭn mơ̆. Anai ñu ƀu mơ̆ anŏ khĭn lĕ ôh, Yuan ngă yơh anŭn, phă mơtâo, sĭ lŏn, sĭ čuah tơ anŭn. Tơm ƀuôn sang ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ mơ̆ Yuan trŭn lăm anŭn ôh. Pơ anai dơ̆ng lĕ Yuan trŭn lăm rŏ, anai ƀu brơi ñu lĕ đaŏ anai kơ ñu brơi, ñu kĭ. Anai yŏng min, yŏng blang, ok, tơlơi anŭn, mơ̆n Jrai ta, hăng tơlơi anŭn. Ñu plư anŭn mơ̆ Yuan anŭn ngă kơ ană Jrai ta ñu thâo mơ̆ anŭn kiăng lĕ ñu mơ̆ tơlơi rĕ. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh. Hai lĕ ñu lĕ put Yuan, hai lĕ ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Hơdôm arăng apah ñu, wơ̆t anŭn yŏng blang. Yơh lah, bơni ih lu dêh, lah bơni abih bang met wa. Tui dêh tơña lu bơdrĕč. Tui mơ̆n mơ̆ ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi mơ̆n lĕ. Ta thâo laih ană ƀuôn sang ta mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Dŏ hlŏng kơ arăng tơnao. Tơdah ta lĕ arăng ñu ƀơ̆ng prăk arăng, ñu kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Yua kơ lĕ, tơlơi thâo ñu lĕ ñu hơdip hăng cộng sản lĕ. Ñu ƀu hmâo hrăm ôh tơlơi hiam. Ñu hrăm tơlơi sat, tơlơi dŏp, tơlơi ñu ƀơ̆ng, tơlơi ƀlŏr, tơlơi mplư. Amĭ ama ñu pô ñu ƀu djơ̆ mơ̆. Yua kơ lĕ đảng cộng sản anai yơh. Anai tơlơi soh anai lĕ ƀu djơ̆ soh ană ƀuôn sang tui ih lĕ mă tem. Ƀu djơ̆ soh ñu, ih khañ ƀu djơ̆ soh ñu pô ôh. Yua akŏ ñu trŭn anŭn yơh. Ama ñu tui ƀơi. Ană ƀiă ñu pơhrăm khăp tui anŭn yơh. Yua tui anŭn đảng kơ ñu anai lĕ ta ƀuh abih bang bruă anai lĕ kơ ñu ĕp nik kơ ană hơdră. Ñu brơi ta pơngă dăng ta pô. Ih ƀuh mơ̆ Yuan, Yuan ñu brơi mơ̆ Yuan nao hmâo. Ñu brơi dăng Jrai ta ngă dăng ta. Anŭn chiến lược Cộng sản Việt Nam lĕ, tơdah arăng ñu nao pơ rơngiao tơ yŏk kơ ñu. Ñu lĕ lăng danh sách anai nè. Anăn tơ Tem ĕ. Ama Tem. Ama Tem, anăn anai. Ñu Jrai dân tộc thiểu số mơ̆ ñu, ñu lĕ. Plơi anai ñu. Ƀu mơ̆ Yuan anai, mơ̆ Yuan mơ̆ arăng ñu, pơdjai arăng ñu. Sa, ta ƀuh anŭn, mơneč Yuan anai ngă anŭn. Lah, mơneč Yuan anai anŭn. Samơ̆ ană ƀôn sang ta tơpă đơi. Yơh, yơh. Ta ruai anŭn ta pap mơ̆, ta lĕ ñu ƀu hiam, ñu tơpă đơi. Yơh lah. Tơpă đơi djai mơ̆. Yua kơ lĕ, ană ƀôn sang ƀu thâo lĕč. Ƀu thâo lĕč. Lor ôh. Tŏ mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta pia ta đưm đă hlâo dih. Rơnŭk kah ih hĭn, ƀu thâo kơ kah mơi anai ñu hrŏm biă. Tơlơi phiăn Jrai ta pô. Pĕ trong kơsor đôč ngă hlŭn. Kah mơi đưm dih. Lah. Gah krĭ ih hmâo ba ria lăm mơ̆. Gah Bahnar mơsĕ mơ̆n, juă jơlan hma kơsor arăng lĕ, hơi wŏk tơpô arăng ngă hlŭn đŭ mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ Yuan trŭn. Yuan trŭn ñu pơhrăm tơ ñu anŭn lĕ, ñu mĭ ha kơčŏk ia lăk anŭn. Lah. Tơpai, ƀiă tơpai đôč ôh, tơpai ñu tưm jrao yơh. Tưm jrao yơh. Jrao tlô ƀu hiam ôh đuaĭ tiar, tlô ƀu hiam ôh. Thâo mơ̆ ñum ƀơ̆ng. Leh thâo dơ̆ng hiam plư, pơdjai kơnung djuai pruč mĭ ma. Tơm anŭn yơh. Tui anăp Jrai pê. Ñu ƀuh leh. Anŭn anai chiến lược Yuan ngă anai yang tơ ƀôn sang. Pơ kơ tơlơi ƀing ñu ngă khua, đa lĕ thôn trưởng ĕ. Yơh lah. Đa tơlơi tŭ mơ̆ng xã, tŭ mơ̆ng huyện, đa ñu mục sư. Yua hơget ñu ƀu thâo wai lăng ană Jrai pê ta. Anŭn kâo kiăng tlaih čun biă ană ƀôn sang, tơ ih ruă tơña, lah, ană ƀôn sang tơña hmâo pha ria lăm mơ̆, ñu tơña ƀơi ih. Tơlơi anai lĕ, mơi ta ƀuh klă, abih bang bruă hơdră anai lĕ. Ƀu djơ̆ ñu ƀu kiăng wai ană ƀôn sang, yua kơ đảng ñu anai lĕ. Ñu hmâo wai ană ƀôn sang ôh. Yơh lah. Đảng ñu anai lĕ, ñu quyền ñu wai ană plơi, wai kơ prăk, wai xã, wai chính quyền ñu đôč lah. Ñu hmâo wai anŭn, tơlơi mơ̆ng hră ar ñu lĕ ƀu yơh. Nhân dân ñu lĕ, đất nước ñu lĕ, abih bang ană ƀôn sang čô yôm, vì dân vì nước ñu lĕ, quyền thân phục vụ ñu lĕ, ƀu yơh. Samơ̆ biă mă ñu lĕ chính quyền đại tợ của dân ñu lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ chính quyền ôh, ñu hiăp ngược đôč. Yơh, yơh. Ñu ƀu hmâo ngă tui anŭn ôh, tơlơi anai lĕ ñu kiă kriê prăk ñu, kiă kriê đảng ñu đôč, ñu hmâo kiă kriê ană ƀôn sang ôh. Ih ƀuh ñu čih akŏ đào thư ñu čih, djăp mă kơƀang ƀơi kơ ñu čih ñu hmâo lui nước Cộng hòa ñu lĕ. Là nước Cộng hòa ñu. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do ñu lĕ, hạnh phúc. Yơh. Či ƀơi hạnh phúc. Či ƀơi tự do. Či ƀơi độc lập. Ih čơđao hơčô ih, ñu ƀu brơi. Ƀu brơi. Pơ hạnh phúc ih, ih dŏ pơ sang ih anai, kiăng ngă hma tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ñu brơi. Ih đĭ deh năng lian ñu mă. Ngă hma krư̆ mơ̆. Ngă hma krư̆ mơ̆. Tơlơi anŭn mơi mơđung yang tơ ƀôn sang. Tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta Yuan pia hãy tỉnh thức đi. Ih thâo laih Yuan, mơi ƀu djơ̆ mơi mă tơlơi soh ană ƀôn sang ta ah, ră anai rŏh ta hơčô Yuan. Yơh lah. Samơ̆ anăm brơi ôh Yuan hơčô Yuan anai git hơrbăn hơrbô ană ƀôn sang Đêga ta pơngă ta. Lah. Huĭ dah mông anai, ih mă. Jrai ta lĕ anŭn, adung pham ta pơkŏn anai. Lah. Ƀơi anŭn yơh. Ƀu djơ̆ kơ mơi anai tui tơña duah tơña tơlơi soh ih. Ană ih pô, čô ih pô tơña ih. Yơh, yơh. Mơi kơ̆t hmâo mông tơña, mơi hmâo mông tơña. Dah tơña kơ̆t tŭ yua ta anai. Tŭ yua ta. Mơ̆ng anŭn kơnơ̆ng ană čô ih yơh. Mơ̆ng anŭn ta ƀu wăn ta. Mơi hmâo wăn ta hiăp ih ôh ană tring ƀôn sang, ƀing ngă khua Yuan anŭn. Brơi ta ih răng. Huĭ ană ih, čô čô ih, tăp ning, tăp năng ama ih, tăp năng amĭ ih, yă ih yơh ngă ih dơ̆ng. Yơh lah. Tơlơi anŭn brơi ta ih mông anai ih mơdưh bĕ pran jua ih. Brơi ih thâo wơ̆t glaĭ, kơ sa ñăm, ñăm hlăp lôm ih. Yơh lah. Ƀôn sang ih, ƀôn sang ih, wơ̆t, nao, wah kan, yua reng tiang kơ ƀơ̆ng. Anăm pơmĭn ôh ñăm khô Yuan dih. Anăm pơmĭn ôh dŏ mơthŏ Yuan plư anŭn. Ñu kiăng pơčŭt pô anai, pơčŭt pô dih. Ih ƀuh yơh pơjeh Yuan ñu hơdip hăng ta, ñu ƀu thâo hiam ôh. Ñu nao pơ sang ih tăm hiư̆m pă. Ñu mă kơnăm ih ƀuh Yuan hăng Jrai pă brơi ta pha. Yuan anai ñu nao pơ sang ih ñu lăng ngŏ yŭ tăm yơh. Lah. Laih tơ ñu mă ƀơ̆ng mơnơ̆ng ih ñu čum ƀôh hlâo. Ih hyu lăng Yuan hăng Jrai, Jrai čô Yuan čô ih ƀuh yơh. Yuan ñu mŭt sang ih arăng. Tơm mơnơ̆ng mơnuă ñu hlâo, tơm ƀơ̆ng ta boh troh ñu čum ƀôh hlâo. Lah. Jrai ta ƀu khĭn mơ̆ng mă ƀơ̆ng yơh. Laih mŭt sang lăm sĕ mơ̆ng mŭt, mŭt tơng dŏ yơh. Ñu hmâo ñu lăng ngŏ yŭ. Anŭn hơdip Yuan hăng ta ñu phara. Yua anŭn mơi rơngot mơ̆, ayŏng adơi plơi pla ta tui ih tơña hơnai anŭn ta lĕ ƀing mă tem, dŭm čô tơ ñu. Ƀing khanh hơi. Ƀing khanh hơi ta rơngot mơ̆. Mă pơtao sŏk keo, keo prong prong tlă đi kông kơ anŭn. Lĕ anŭn. Ƀu lĕ ôh. Ƀuh ƀôn sang ta čơm sa ñu. Hơbĕ keo ngă pơk, hơbĕ keo ngă sang thui dih. Mă hĭ keo. Phak hĭ mơnuih. Anŭn anŭn. Găm keh lĕ, pơmang kơ ñu pơ să lĕ. Gum djru lĕ, tơ mơ̆ gum djru. Să anŭn lĕ, tui kơ mlĕ anŭn să, ƀu djơ̆ ñu wai ană ƀôn sang ôh tui ta ƀuh. Lah. Wơ̆t mơ̆ng trung ương truh địa phương, địa phương truh xã, kơ huyện, pơ tỉnh, abih bang ană ƀôn sang, ñu mơ̆ wai ană ƀôn sang. Să anŭn ñu wai kơ kơnuk kơna ñu pô. Lah. Wai chức vụ kơ ñu pô đôč. Ñu ngă să lĕ ñu hrip drah ƀôn sang. Anŭn yơh. Anai ñu mă pô anai phak prăk, mă pô ti djŏp hơbô hơbăn ană Jrai ƀai ta prăk. Ƀôn sang lĕ soh ngă. Anŭn yơh. Ñu mă prăk anŭn tơ ñu pơdơ̆m pơ Jrai dơ̆ng mơ̆. Pơngă dơ̆ng Jrai ta. Yơh, yơh. Lĕ ñu tơčoh rai prăk brơi kơ pô anai, kơ pô anai, pơmjing kơ pô anai ta hmâo lah. Hmâo. Ñu lĕ, nó ủng hộ người hộ nghèo ñu lĕ. Hộ nghèo. Ñu nao ƀôn anai lĕ thu prăk ƀôn anai kơ nao pô rai ƀôn dih. Ñu hyu thu mă ƀôn dih kơ anŭn lah, nao ba nao prăk ƀôn dih. Anŭn lah ñu ngă lah, Yuan lah. Mă ƀing čah mă phak 70-80 triệu anŭn. Nao bồi thường á, ƀôn dih anŭn. Lĕ nao brơi ƀing hộ nghèo ñu lĕ. Hộ nghèo ñu lĕ. Chương trình 134 ñu lĕ. 40 triệu, 50 triệu ñu brơi ƀôn dih. Prăk anŭn phak 100 triệu, 200 triệu anŭn prăk một nửa kơ ñu ƀơ̆ng mơ̆ mơ̆. 40 triệu ngă hộ nghèo dih. Lĕ anŭn kơ ñu nao thâo khăp čeng. Mă mơ̆ng anŭn anai ƀing ƀôn sang ta lĕ put pih ñu. Anŭn yơh. Kơ prăk anŭn yơh. Mơ̆ hing anŭn yơh. Pin mă ƀôn sang ta hăm tar. Anŭn yơh. Ji ană plơi pĕ pih. Yơh, yơh. Mă lĕ ta kem tao pĕ pih. Ñu ta ƀuh anŭn ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anŭn, mơi hmâo tơlơi rơngot. Hă anai ayŏng adơi plơi pla, abih bang ta ih, yua mơi thâo, ta ih dŏ pla tơngan trăng, tơdah ih ƀu ngă kơ̆t ƀơ̆ng ih. Ƀing ih khŏm ngă, samơ̆ ih ngă lĕ, ih anăm brơi ôh. Prai ană ƀôn sang, brơi ih khŏm thâo. Tui năng tui, gưt năng gưt ih, ƀu djơ̆ gưt pơplĕ, gưt pơplĕ ôh. Sa, dua dơ̆ng ih thâo laih rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai, yua Jrai ta hmâo tŭ mơ̆, Yuan phang, yua hnua čuah hlang ih. Ƀu Yuan hlang čuah hnua, yua hơget lĕ. Ta ƀu djơ̆ dŏ nanao ta anai tui dŏ ayŏng adơi kơ mơ̆ anai. Ƀu djơ̆ rĭ hrơi mơ̆ dŏ nanao ƀu mơ̆n hĭ anai ôh. Hmâo sa hrơi dơi, mơi hmâo dŏ ta mơ̆ anai, mơi dŏ mơkăn lĕ. Yua hơget, mơi ƀu thun tha ih. Ta plih laih ană biă ta dơ̆ng dŏ ƀơi rup anai dơ̆ng. Tơlơi pơhiăp. Tăp năng ayŏng adơi ta dơ̆ng dŏ ƀơi rup anai dơ̆ng. Yua anŭn mơnuih ta ñu hmâo tơlơi phiăn, ñu Yuan yua quy luật, có sáng có chiều. Anŭn tơlơi hơdip ta đaŏ tránh hă anai lĕ abih bang brơi ih thâo lăng, pơñen tơlơi hơdip ta pô hiư̆m pă. Anŭn ta lĕ anai, huĭ kơ ƀôn sang ta wơr, ană ta wơr hĭ lŏn ala ta pô, tơlơi đaŏ ta pô. Čang kơ blơi pơtô luč hĭ ta anai, tơlơi anai mơdah rơneo, thơ rơneo, brơi abih bang rŏng lŏn ala, ană mơnuih, ană plơi pla lŏn tơpơngưn abih ta ƀuh, Yuan mă lŏn ala, Yuan ih met wa khŏm tuan ta, ană kơ ană plơi ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng thơ anai Yuan brơi ƀôn sang. Anŭn rơkâo khăp pap abih bang, ayŏng adơi plơi pla khăp ih rơkâo tơ ih lăng video kơ ayŏng adơi kơ mơi hiăp anai lĕ brơi ih thâo pơmĭn glaĭ, pơñen glaĭ, bruă hơget ƀing ih ka ƀu dưi ngă ôh, hai mơ̆ bruă hơget ih dưi ngă. Laih gih bơni ană ƀôn sang. Laih tơ bruă hơget ƀing ană ƀôn sang ka ƀu thâo hluh rơkâo tơ ih gum gôp hiăp lŏm anai rai. Laih tơ ih ƀuh video anai brơi ih kah brơi lu mơnuih brơi thâo. Mơi hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi kiăng mŭč mač ayŏng adơi ƀôn sang tơ ôh. Mơi kiăng tơ ih thâo sa ai sa pran jua. Pơ ta Yuan yua dân tộc thiểu số laih ñu lĕ ta. Samơ̆ ta pơngă dăng ta tơ mơ̆, pơprai dăng pă ta tơ mơ̆, lŏn ta rơngai tơlơi mơak tơlơi djă bruă. Ană ƀôn sang ta lah, khă ta hơră anai ih ngă công an tŭ, chủ tịch tŭ anai dih. Khŏm ih plih yơh. Tah rơngai lŏn ta rơngai gih dih dŭng pham ta pơkŏn ăt ƀing ih mơ̆ djă bruă prŏng. Yua kơ lĕ. Ƀing ih thâo yơh dân số rĭm plơi rĭm thŭn. Čư̆ ƀai, hnoh ƀai, ƀing ih rơbat hyu ih ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơi tơ anai kơnơ̆ng hiăp anai yơh kơ mơi. Ană biă ta ngă, laih dơ̆ng ih yơh dŏ plơi pla ih thâo, mơi ôh hmâo anai hyu bruă anŭn tơdah. Ih dŏ pơ să hơnai lĕ dŏ tơdơi bruă rơngai tơlơi mơak dŏ tơdơi anŭn ăt pơ să mơ̆ ñu. Ƀing dŏ pơ tỉnh lĕ dŏ pơ tỉnh mơ̆ ñu. Pơ kơ mơi anăm hmâo dŏ pơ să pơ tỉnh tơ mơ̆n anăm mơi. Hmâo ôh, mơi kơnơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng, kiă pê, kiă triu, ƀôdah tơlơi pih ƀơ̆ng kơh tlam đĭ yơh. Tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih kơh anai, bơni ƀôn sang khăp ih hmâo mơnit mông ƀem đung dơ̆ng tơlơi ruă ruê krăp tơlơi mông. Mơthưr kơ ană ƀôn sang Đêga. Bơni abih bang.